Nuair a bha sacramaid againn. Bha sacramaid againn aon uair am bliadhna. Agus nuair a bhiodh sacramaid ann, bhiodh ministear a' tighinn à àite eile. Agus bha daoine a' tighinn às a h-uile àite a' cumail. Agus bha iad a' fuireach aig na taighean faisg air an eaglais. Agus bhiodh iad ann oidhche Diardaoin, Dihaoine, Disathairne, Là na Sàbaid, uaireannan thigeadh iad dhachaigh Là na Sàbaid oidhche, ach Diluain b' àbhaist dhaibh a bhith a' dol dhachaigh. Ach bhiodh mòran daoine ann, 's bhiodh sinn anns an eaglais an uair sin. 'S dòcha gum biodh 70 againn airson dinnear, 's an uair sin bhiodh a h-uile duine cho trang faighinn biadh deiseil agus an uair sin na soithichean a nighe, agus an uair sin a dhol air ais dhan eaglais a-rithist. Latha fada cruaidh. Seadh. Tha mi cinnteach. Aha. Is an uair sin bha sinn a' dol air ais dhan eaglais seo uair is cairteal, no uair, 's dòcha nas fhaide na sin, 's thigeadh sinn dhachaigh, suipear a dhèanamh, soithichean a-rithist. Doras a-rithist. Agus an robh Gàidhlig anns an eaglais an uair sin? Bha. Air Dihaoine bhiodh ceist aca. Bhiodh an ceist ann an Gàidhlig ach na bliadhnaichean mu dheireadh, bha daoine a' cur a-mach ceist anns a' Bheurla. Agus bhiodh iad a' bruidhinn air. Bhiodh aon duine a' cur a-mach ceist agus an uair sin bhiodh na daoine a' bruidhinn air sin. Title. Bhiodh iad.